pagyanan naisuti nakaiyanakan when agpaisungan o agbiyahe kami aglagto agtaltag tilugan mi masapul na piksa ti makina natut ti sangat nga kalsada ipagnaan ket dongali kao gobyerno umay kayo kat tumulong kamasulbar ti dawat mi problema mi umayo kuma aksyonan dakhan at kiti panagyaman mi opisyales nga agserserbi adagiti ado nga sakripisyo mangitumpal ka nagpirok iti pundo halsada umaket pumintas tapnuing kami met mapatas ti agbiyahe naginawa ken nakarelax hay saan kumamet nga agrigrigat ngem adamat kiti sa kabasin panagduras ka po agsangpet nga project pantayan tapno saan na makupit taday to iket pagsayaatan no adda ti maobra nga libre at damat timpuyog ti umili uray no awan ti tangdan mi at ti tinulong kami matlatta isunga uray at pumanaw at dantutiin na pagsublian tamayat nga talaga dito'y ayan mi uray no kunada nga adayo hanayon nga ibagali nanang ko anak ko tim ko maliplipatan uray no sa dinut pakadanuna lagi pen to'y lugar ang nagkapuang lagi pen to'y lugar ang nagkapuang